Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December pa 16 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 18, 19. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ laˇ peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve lehˬ, hpeh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˍ piˇ hto piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon te piˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ lawn maˍ piˇ hto piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw pon, Big James tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve suh kuiˬ lo, yawˇ ve yaˇ paˍ lehˬ Boston venˇ lo te leh k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇ awˬ pa ve aˉ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi yehˬ gu tuˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve pa taw, yawˇ teˇ ha pa le le ngaˇ ha ngaˇ ha feu piˇ chehˇ ve chi yehˬ maˇ gu a law ceˇ, mvuhˇ hpe lo pawˍ peuˬ a mawˬ le. K'o k'o, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ nyi kaꞈ, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ keu keu peu peu, hpehꞈ ve hk'e ceh chehˇ leh hpehꞈ ve hk'e ceh caˇ ve law. Awˬ miˇ ma ngaˬ e awˬ miˇ ma maˇ cawˬ ve pa taw, tzuhˬ dawˬ paˍ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e te hpehꞈ leh chi hk'e te se ve law tehꞈ, Big James tehꞈ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ chi chi hk'e te dawˇ ve. Hk'e te leh, awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ la leh, awˬ pa ve zuhꞈ hpui teˇ hpaˍ, awˬ pa ve mawˇ teh kuiˬ biˬ doˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ, liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Liꞈ k'oˆ oˇ ve awˬ kaˍ lo beˬ ehˉ naˉ ne, mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ a k'o, shu k'awꞈ feu piˇ laˇ peuˬ mehˍ k'o, k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve, receipt voucher hk'e le ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve hk'a biˇ keu a laˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Chi pa taw, yawˇ liꞈ k'oˆ kaꞈ g'aw nyi leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ ve law le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ caˇ kuiˬ shaiˍ hk'aw lo awˬ shehˍ ma hpehꞈ ve Sharon, yawˇ ciˍ naˍ leh ciˍ ca gu tuˬ awˬ pon hpfuhˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ciˍ gu hpfuhˇ piˇ peuˬ, piˇ a ve k'oˆ le, piˇ peuˬ ve hpfuhˇ awˬ pon bvuhꞈ laˇ ve beˬ yawˇ g'a ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Rick tehꞈ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ college henˇ chehˇ ve, liꞈ k'oˆ maˇ cawˬ leh maˇ henˇ-oˬ tiˉ k'oˆ ve pa taw, yawˇ liꞈ henˇ tuˬ awˬ pon liꞈ k'oˆ hpfuhˇ vuiˬ piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve beˬ teˇ k'oˆ k'awꞈ keu a laˇ ve. Awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma paˍ kaˍ yawˇ naˍ manˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw, yawˇ naˍ manˇ hpfuhˇ piˇ a ve. Awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Leo meh ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ, Mike tehꞈ meh ve kaˇ gu kuiˬ workshop teˇ kaˬ lo kanˉ caˍ na te ve, Mike chi maˇ te tcuh. Yaꞈ hk'aˇ Leo chi kanˉ maˇ te k'o, yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ hk'aˇ gu maˇ g'a-oˬ ve pa taw, Leo ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw leh Mike aꞈ teˇ caˉ piˇ a leh, Leo aꞈ yawˇ kanˉ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ hk'e le te piˇ peuˬ a ve k'oˆ ve lehˬ maꞈ k'oˆ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, awˬ hpawˇ baˬ piˇ ve aꞈ g'a hkanˍ leh, yaˇ aꞈ hu chehˇ ve yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ kaˇ gu tuˬ ve, gu tuˬ ve hpfuhˇ maˇ cawˬ. Gu tuˬ ve hpfuhˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ kaˇ shaˍ laꞈ, kaˇ gu paˍ g'awˇ shawˉ shaˍ laꞈ htaꞈ jehˬ daꞈ leh, awˬ chi ve awˬ kaˇ nawˬ oˇ ve keu a ve, pa kanˍ keu a ve naˉ, a maˇ hkanˍ keu a ve k'oˆ ve pa taw, oˇ ve awˬ pon company chi awˬ nawˬ kaˇ gu laˇ ve k'oˆ leh, teˇ hpawˇ k'awꞈ caw leh awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma chi aꞈ ga piˇ a ve hpfuhˇ lehˬ maꞈ le. Awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ caˆ i ve pa taw, naˆ tsuhˇ g'a dawˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ lawˉ poˍ teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ, vuiˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ, yawˇ naˆ tsuhˇ shehˍ geh jehˬ daꞈ leh awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ pon naˆ tsuhˇ htoꞈ piˇ taˍ ve, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ piˇ a ve lehˬ maꞈ k'oˆ. Leh awˬ nu ve hk'aˬ hk'aˇ biˇ g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi oˇ ngaˬ pa chi yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, mehˇchawˇ paˍ teˇ chehˇ ve, yawˇ hpehꞈ ve hk'e le, keu keu peu peu chehˇ ve, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ chehˇ ve, caˇ g'a ve hk'e ceh caˇ ve, yehˬ gu a k'oˆ ve leh hpu piˇ kaꞈ yehˬ maˇ gu ve, yawˇ piˇ a ve hpu hk'a peu-eˬ leh yawˇ kanˉ te g'a ve hk'a peu-eˬ, tzuhˬ tiˉ dawˬ baˬ peuˬ ve law tehꞈ yawˇ dawˇ ve maˇ heˆ law ceˇ. Yawˇ ve awˬ pa chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve, shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ga laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ tcuh tcuh te leh, teˇ hpawˇ lo cawˬ leh shu haˍ ve, shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ taˍ ve law ceˇ. Chi hk'e te ga piˇ taˍ ve chi yawˇ suh htaˇ ehˍ, yawˇ suh laˇ htaˇ ehˍ, ga piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi k'awꞈ shiˍ la ve pa taw, yawˇ tuˍ ve teˇ nyi htaˇ, yaꞈ sheh yawˇ ga piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ chi g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, awˬ g'a g'aˇ hk'a gaˬ awˬ moˍ lonˉ yuˇ ehˍ te hpoˆ laˬ leh, yawˇ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ suh k'ai peuˬ ve Big James tehꞈ meh ve chi hpaˇ ve yaˇ paˍ chi g'a shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ pa ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve yoˬ. Hpu ธนาคาร ve liꞈ k'oˆ, banˍ liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 18 dollar tiˉ cawˬ law ceˇ. Chi pa taw yawˇ chi htaꞈ ma te le k'oˆ k'o, 18 dollar ve chi htaꞈ yuˬ leh check te leh htoꞈ g'a tuˬ ve laꞈ maꞈ bvuhꞈ a leh, kaˇ g'awˇ shu kaˇ gu kuiˬ ve Mike k'oˆ ve teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai leh ca piˇ a taˍ ve hehꞈ, 18 dollar loˍ ve chaw htaꞈ piˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ kanˉ maˇ cawˬ leh, nawˬ geh kanˉ ca na te la k'o, nawˬ g'aˇ kanˉ tcuh tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ kanˉ te tcuh. Yawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ ngaˬ piˇ laˇ. Awˬ lawn k'o, loˍ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ ve, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ pa chi chi hk'e te ga piˇ aˉ ve, ngaˬ kaꞈ yawˇ hk'e le te a tehꞈ k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ g'awˇ shawˉ awˬ hk'aw lo kaˇ gu shehˍ hpaˇ kaꞈ k'oˆ ve, Oˇ, nawˬ kaꞈ nawˬ pa hk'e le nyi ma cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw yawˇ tiˉ k'o, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ. Haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ lo, shu maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu maˇ shiˍ shehˍ te leh ga piˇ taˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'e te g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ venˇ yawˇ uiˍ la kuiˬ venˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ bon yehˬ ehˉ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ htaꞈ yawˇ g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu taw tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ g'aw ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, mehˆ cuˉ ve chaw mawˬ la tuˬ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw leh hpeh tiꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve, hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi nawˬ g'uˇ suhˍ lo biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ taˍ te k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hpeh tiꞈ taˍ ve g'a hkanˍ ve chaw, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Social justice tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ chaw chaw g'a keunˍ ve, hteˇ cawˇ ve, hk'eun hawˍ ve htaꞈ maˇ g'a leh, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aw ve yoˬ. Nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo biˇ la ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'oˆ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ te k'ai leh, neˇ chaꞈ chiˆ geh ve chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ te k'ai ve awˬ lawn, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ ve awˬ lawn bon hkawˇ maˍ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ laˬ ve hk'e le. Yaꞈ sheh chawˬ baˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo preaching, teaching, healing tehꞈ k'oˆ ve, bon maˍ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve leh gu na-e piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ missionary saˍ laꞈ teˇ hpaˍ missionary te-a yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi ve shehˆ maˬ htaꞈ maˇ te k'o, missionary maˇ heˆ, bon kanˉ te paˍ maˇ heˆ, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te paˍ maˇ heˆ, te caˇ la ve chaw hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na shaˍsaˍnaˍ kanˉ te la ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a maˍ ve, oˇ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ te chehˇ ve maˇ cawˇ ve maˇ hk'eun hawˍ ve htaꞈ cawˇ la tuˬ g'a k'awꞈ gu hteˇ piˇ tuˬ ve, chi pa taw liꞈ henˇ cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw naˬ ve gu na-e tuˬ awˬ pon missionary teˇ hpaˍ laˬ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ te k'ai ve, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ te ve, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ te ve, liꞈ hpu cuˇ yehˬ te ve, bon yehˬ te ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le hpawˇ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve htaꞈ mission te ve chaw teˇ hpaˍ te ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve htaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh chi hk'e te ga piˇ tuˬ loˍ ve, shu shawˍ baˬ ve fuiˍ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ baˬ leh, ngaˬ hui Christmas pawehˇ lonˉ te chehˇ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le? Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le? Maˇ chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve hk'aw lo yehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Paˉ taˍ kuˬ, paˉ taˍ kuˬ piˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ chehˇ ve, hehꞈ k'oˆ leh ca piˇ a k'o, yawˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ve sheˍ liꞈ htaꞈ ca te yawˇ piˇ ve hk'e hpehꞈ pa taw, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ a laˇ k'o, yawˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw laˇ, maˇ ve yawˇ ve yehˬ paˇ awˬ laˇ, yawˇ mawˬ g'a kuiˬ awˬ laˇ, oˇ ca teh aˉ piˇ ve. Mvuhꞈ hk'u loˍ ve chaw k'o mvuhꞈ hk'u naˆ, aˉ boˆ loˍ ve chaw k'o aˉ boˆ, aˉ poꞈ loˍ ve chaw k'o aˉ poꞈ, ca hkuiˉ nuˆ loˍ ve chaw k'o hkuiˉ nuˆ, yawˇ mawˬ g'a kuiˬ ca teh aˉ piˇ ve. Yawˇ oˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, caw nyi caw nyi leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ k'o yawˇ yuˬ k'ai ve. Maˇ hkawˇ maˇ chawˇ maˇ hkawˇ k'o, oˇ ve paˉ taˍ kuˬ piˇ ve k'oˆ ve le. Paˉ taˍ kuˬ piˇ ve k'oˆ ve naˉ, hteˇ ehˍ piˇ ve maˇ heˆ, caw piˇ ve. Yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ caw leh piˇ paˍ maˇ shiˍ tcuh. Nawˬ piˇ laˇ ve tehꞈ shu maˇ shiˍ tcuh. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ loˍ ve g'a e ve, kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ chi ve g'a te ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ hui ve sheˍ liꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ yaꞈ nyi, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hehꞈ k'oˆ leh ca piˇ ve aꞈ kehˉ, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ gu leh te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ meh, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ hui ve sheˍ liꞈ g'a tuˬ awˬ pon taˇ te. G'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ laꞈ shawˍ chi ngaˬ awˬ bon chi htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu shawˍ baˬ taˍ ve, chiˇ baˬ taˍ ve, fuiˍ baˬ pehˬ baˬ taˍ ve, ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ teˇ poˍ g'a caˇ tuˬ, aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon ceh, hkiˉ teˇ shiˍ teˇ shiˍ g'a lehꞈ tuˬ awˬ pon ceh, ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui te ve Christmas pawehˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ caˉ leh follow up k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve preaching tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, teaching tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ hteˇ ve, maˇ cawˇ ve, maˇ na g'a ve, maˇ shiˍ ve, maˇ shiˍ maˇ hk'aw te ve pa taw maˇ cawˇ ve haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˇ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ hpaˍ, liꞈ henˇ tcuh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te tuˬ g'aꞈ loˍ ve hk'a shuˍ, healing tehꞈ k'oˆ ve naˬ ve gawˬ ve laˇ ceuˬ pa taw gu na piˇ ve, maˇ naˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ haꞈ shaˉ piˇ ve, kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, mawˇ htiꞈ lonˉ taˆ toˆ leh ca pehˬ piˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ te taˉ leh, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ peˬ k'ai pa k'ai htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ ga piˇ te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ma te g'aꞈ te ngaˬ hui a shu taˇ mawˬ taˇ shiˍ tcuh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve kanˉ pa taw loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ tuˬ loˍ ve pa taw, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw awˬ pon ngaˬ hui Christmas te g'a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. A pehˇ g'uiˬ leh a k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw neˇ haiˬ va awˬ hawˉ lo g'a yaw taˍ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu leh ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ maˬ gaˬ k'o, Christmas ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ teh leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw awˬ pon ngaˬ hui ga piˇ g'a tuˬ, awˬ bon te piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ meꞈ g'a tuˬ, sheˍ liꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ te leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon ga piˇ ve teˇ ceuˬ, shu maˇ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo gawˬ lehˬ ve hk'aw lo hk'awˇ ga piˇ ve, hk'awˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma g'a te k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na e la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve k'o dawˇ sha gaˇ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. A shaꞈ hu tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ hu g'a lawˬ lawˬ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'e le. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˍ ve maˇ heˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ htaˇ, yaˇ ehˉ uiˍ la ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ iˉ cheˆ ve leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ yaˇ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ bawˬ ve awˬ nyi yoˬ. Na sha ve k'a muiˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le ha lehˬ k'a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ la ve yoˬ. Nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ tuˬ taˍ loˬ taˍ loˬ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˬ k'a chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ htaˇ, ha lehˬ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ la ve yoˬ. Nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ tuˬ taˍ loˬ taˍ loˬ. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui, meuˇ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ leh hk'e geh g'a laˇ ve, yawˇ hui yuˬ veu laˇ ve mawˇ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ taˇ piˇ ve, taˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh,